Hello guys, sungtini thang tongo, yang Durga Chongmani buka Twitter da income jani, angbo asuk Simon Chugia, norok nai tong de angro no thangmani prong tongnai, jong kita Durga Chongmani bazaro, nang nai tong de, angro no ojak o thang soge ngai prong nai, jong tau thanglai tongo. Norok nai tong de ani channel no Arketype Prasad Brok no chaya wai nai tong de chong hungke oro tongo dolo kilama nai tong de yang obusu lama hat lama kaham kol sama saya to no nakale do busu video kaham Arketype Prasad video no Brok no norok chaya wai nai tong de noni bogoi teo video kaham tu bitungo norok nai tong de ani Brok no har an video di samaro kicha ulta pulang thaka mobile ongo mobile kek ba kebeng ro ti sakhin thaka norok tisa din ro chaya to no nakalde iPhone ang norok teo phone tong Arketype Prasad Brok no norok chaya wai nai tong de ang norok no o jaga o thang sokoi ke norok no teo phurung nai chung je thangoi tongmani jaga no keto jaga ni muang maya chung thanglai tongo taboro 6-7 ta bike tongo doro thanglai tongo norok nai tong re ani Arketype Prasad Brok no chaya wai nai tong de ke ang norok no o jaga o thang sokoi phurung nai busuk nai thok busuk jaga kaham busuk area mane busuk jaga nai thok norok no phurung tong nai norok nai tong re ani channel no chaya sak comment khade like khade share khade norok chaya wai nai tong re ani Arketype Prasad Brok no norok tung bakhana yang obusu nai di lama to kaham no kaham tama koto hungkai ba habung kuchu kai bang jak lama bo ekdom pura turning mane kokoi hinu ta mono bujiga ang basuk sama tulung ya norok mane chongoi na di ang jisa mono koklok se to no nakali chung ta thangoi tongo sogoi na ningka te bisik na dia chini para bang connect charo nai tong de borok tese mar khai khaina logo mane borok tese mar khai chang dong ko kai je norok nai tong de ani video no chaya sak chung thang sogoi na kha o jaga thang sogoi ga norok phungnai norok nai tong de ani Arketype Prasad Brok no chaya wai hello guys norok nai tong de ani channel no norok nang tebo kaham phungnai yang wa lama busu kaham nai jaga busu awar nai thok yang sosoma phetong ang bai slide dia mai contact khara no toi phenai o jaga bo jema phana comment kaisi ra ma thakana tabo khungi chung sogai nang kha main town de phayoi tabo mane side lama koi kha koyo tabo sopai ne kha sopai tu mane sopai kha chung tabo ke dolon la singai ang ge thai nai norok nai tong de Arketype Prasad Brok no chaya wai chung tabo khungke sopai tu jaga wa sopai ke mane sopai kha thangoi phurung nai tong de hasam angkhol nuayo chukmani sebo boklok simi himbo ya kalanya nai thang jo hasam no goyang je hasam chubu bo norok phai nu kangkai norok kai hasam no lama holde gana klai patap sangtanai lama perak kapsan nakpo chukmani soganya ni ang norok no sogni phurung nai tong de jot tono phurung bokai ang tini ro video tisi tongo ang kok satni logo video tisi logo mane kun musa saya to kana na kali chama to mane chama to ban ro ano comment kaisa di ang kun na khaya chung ke bi ha youtuber ya chung kok logo sana lu ya chung kun khanya lu ya chung bas chung bunung hai bunesi ma YouTube channel kisa koi ga video ko ekta kaisa kan chung saru asuk si bas yang on hana de our cotton to lama ko chigonde no chung sok panang ka matlab mane chung sok pa kana ma kok tai ko
chung tabuk down angkol tongo down angkoroi tangsoi ka mane chung mai kha ja o je mane tui karai ma jaga ta tui karai ma jaga chung mane ne sokoi kita taw down angkoi tongo down angkoi pore tui karai ma jaga mai ne dong phung tongo chung o jaga bait kerang nai chung o jaga bait kerang mani pore chung mane eng tola bong angkol thang nai rok nai tongli ang no mojo mai tui karai ma jaga bo jaga bosu nai thok bo jaga bosu sitra bo jaga bosu tomungsa no tur phung nai tongni norok saya to kan nak kali norok frungoi tong nai nai tong dia ni arketi presa propon sewe yang omrok nge chin dor mang no norok frungoi tongo nai tong dia ni bidu no o jaga chung ta bait kerang nai chung bait kerang ko thang puri thang nai ayango norok joto frung nai tong dia norok an arketi presa brok no choyewe norok nang joto frung nai tui krai ma jaga rok nai tong ni norok norok je nugiero phaina phemano sob nugia tong na comment rok khai sai nai rida chung ge tini ro 3 5 6 15 20 chung 25 jana gano dol chung asuka phrajak bike nge 6 7 ta gano 6 7 ta bike to chung 15 jon 20 25 jana dorong no paile jak norok nai tong di ani channel no choyesak norok comment sidra kha ke angale ang tenon boy video kam to garak norok nang che to khana na kaleta chungle bui ha youtuber rong je ya koglo ba sana lung ya bukhu je phamen si chung saja go chune mungsa sia te norok ani arketi prasa brok no che wenai tongri ang non boy video kam to tongo nong no chung iko ang nong no je jaga ni simi ang brok khai toy tabuk ang je jaga phane ma jaga sok paye norok no asuk jora paithak jora norok frungoi tongo ang ya phranchi paithak jora norok no ani brok no choyoi frung tongo nong nai tongri ani brok no nong na frungoi tongo nai tongri tui karai ma jaga rok o jaga so ma phaikana ani channel no nai tongnai lok comment khai saria no ayo jaga na hade nano yang nai tongni amor kai photo pura nai tongo photo pura ni mang bro kai boile camera kana mangula ani camera bai dorka koroi tongo camera haya photo post khlai tongo bro yang cameraman boa pari ba bukhoji bejak bawa sin khatra naksi yang ka chashma wala so ma phebikna norok no ang thaching puja ni simi samani jaga o jaga no chung phai so phai jak tabo norok no jaga phanya sabo norok so ma phaya tongna je ma phaya ro comment khai sade je ma phaya ro gano sade ji ko chung jang phai tui kalam jaga example phaina to musung ya nge doro baksa guru rana hano phari kata tui mo yang to si hache no phuno face to face mokor be thang nga onek chugo kirma sisa kana thana ma jangya thanda ang to siare hai drop nai tong ni arketi prasa brok no chayawi je khatra re papari pa danger less so ma phe tong ano comment ke sare hello guys tikera ma jaga nu khada bus khatra emne mo simpor ji do ano thajing pura tam samani tuitak kena mo tuitak ge do omo simpor pen do omo jaga tam nam tam mane po jaga mu ang mungsa sia cameraman kok sai tong bin buru eba worksha bin mung ge worksha tabok ngai haino hai chung noki flega asukno hambai arketi prasa brok no chayo nai tongmani no next time to video khai phungnai asukno jotno hambai